nanglitum ladak kachesong achotai along pherangke bitung atum apor ateng pen nelitum along nangchetongdun lapen ke neliphan thekthedet seme nangkarju man pen nangpipon thekpo, nanglitum aphan aphrangsi akardom, nanglitum aphan neli ahin pen pajolo kardom. Te pini ahok ining dukpiklo lapen ke ining ta oipiklo. Itum Karbi Anglong along a-Karbipi atum Karbipo avelo ma? Bang aso aphan dolap titi. Ako bang aso aphan dolo dolo nangtum kedo pen dunjuije. Dak nangtum dopo Karbi Anglong along alongle phelang nangkathi paruhum ason nang Karbipi amen pen bang aso atum itum a-Karbipi aphan nang-enpo. Jeneba longle phelang aphan. Longle phelang aphan, konane kethe kethe company kevanji aphan, ma business aphansi abangke Karbipi aphan nangke-en aning hangchot. Sitame ang akai dingpi along nangkedorap, nangkethakrap, lahai kemesenji aphan atovar le abang nangkejapon kali. Sitame pini arni itum a-Karbi atum ke ahok tema khaiso pu. Lasi itum a-Karbipi atum abang chematha nangji. Itum so-arlo atum abang, sopinso atum aphan le neli puji kali, so-arlo atum abang chematha nangji. Jongsi pinan sopo jongsi dontungduk, pinan sopo dopo juijelo pulo tangte itum a-Karbi atum do, Karbi hiyan angbong dukngoi planglo lake. Kopai along jongsi ingang along tok dokok kote keduk ta phopo, keplang ta phopo. Lasi chelang-et chelang-et si pinan doji pusitame do nangji. Athema bang aso aphan dopo longle phelang nangkethi paruhum, nangkeparuhum kedoji ke inutvetpo. Mo ke bang chehangbom chehangbompo ladak si puru phandar nangchebonaipo. Puru phandar nangchebonaipo ilitum ke mo ketharleji ta un-e, chingkiji mata thekthekthe. Bang aso ke dak amethang adim aklong nangchebonaipo, iphan nangchebongpo, iphan nangchetengkhengpo. Pini arni itum ke bang aso akengpak arum si itum kedodun nangji asonsi nangpamandetji. Lasi non kevangjilang, ephrang kevangjilang abangke to bang aso aphan ke kedo ington nangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen ke kedo atum an sitame choklo, non ephrang kevang ke do nangnelo, lapen ke kedo atum sitame methang alongle phelang bang aso aphan pekpedet nangji, lapen ke bang aso aphan ke patta ta pipedet nangji, lapen ke longle kejor ta ington nangpo pusi neli ahin pen labangso achatai along neli ningjelo, so channel hoi pen kelang atum aphan an sitame choningrilo. Athema bang aso aphan jor, longle phelang jor pulo tangte bang aso ke non kevangji inutpo, mo kevangji ke bang suripo, ilitum a-Karbi atum lo kesungji ke. Pini arni pi apot ma pulo ta ilitum Karbi Anglong along bang aso nangchan aret ma, bang akhei nang-ong aret ma pulo tangte kechokche ke itum a-Karbi atum. Kechokche ke itum a-Karbi atum, rong asar, rup asar atum asar neli ahin pen choningriji ke, longle phelang bang aso aphan ke kejor abang ke chedondun nangnelo, lapen ke nangtum rong asar, rup asar atum sitame longle phelang kejor, komatsi longle phelang kejor ma pulo tangte nangtum ritun tarlipon, lapen ke labangso alongle phelang kejor, komat amonit si kejor ma pulo tangte nangtum rong asar ahin pen sitame ingsai noi pusi nelitum ahin pen labangso achatai pen pachini-iklo. Lapen ke bang aso aphan ke patta kipi ingtonvek nangpo pusi bangso achatai pen neli pachini dak hanjanglo. Lasi neli ahin ke lamthe keningje ta thek o-e. Neli keningje kechokche an sitame nanglitum ahin pen le Karbi Anglong arat ahin pen le pakeng kono pusi neli aphrangsi ke nanglitum aphan chethan pon lapu-ansi lamthe ington-ikkoklo. Kardom.